como plato final tenemos el estreno mundial del sainete en verso original del dramaturgo Juan Benito Rodríguez Manzanares, La Portera, que interpreta el grupo de teatro de la asociación Mistin, con el siguiente reparto. La portera, Esther Avellán Rodes. El joven, Begoña Avellán Rodes. La vecina, Roxy Barlow. Don Tomás, Juan Benito Rodríguez Manzanares. Con todos ustedes, La Portera. Joven, detente un momento, pues rápido como el viento, no dejo pasar ni al tato, ya sea tonto o mulato. Espera, hijo, espera, que de aquí soy la portera, y por aquí solo pasa quien pase por este asa, o quien tenga una vivienda, pues que esta que te habla mi menda no te ha dado su permiso para ir a ningún piso. Vaya, digo la portera, y con su voz altanera. ¿A dónde piensas que vas? Pues voy a casa de Blas. El hijo del escribano, al que le falta una mano. No, el hijo del notario, el que salió del armario. Notario en esta escalera. Esa portera es la pila. Qué bien me lo voy a pasar cuando venga a visitar a ese amigo del armario, tan gay como imaginario. La de risas que me espera a costa de esta portera. He querido decir Blas, el hijo de Don Tomás, ese del ayuntamiento, que igual transporta cemento como se viste de gala y raudo como una bala se pasea en la Astoria girando como una noria, chupando copa tras copa hasta que pesa la mopa y no recobra el sentido hasta que el pedo ha dormido. ¡Ah! Ya sé quién dice. Siempre encarga con dormirse. Y aunque nunca me han gustado, siempre se las he comprado. Pues para mí mis vecinos son como los buenos vinos, que contra más tiempo pasa, la bola menos abraza. Y si no es de esa manera, lo que sabe esta portera es que son vecinos, buenos como viejos pinos, muy fino tiene que hilar, pues su sueldo han de pagar. Muy buenos días, Felisa. Da gusto ver la sonrisa que siempre adorna su cara. ¿Acaso es cosa tan rara que me sienta tan contenta? Mi trabajo me alimenta y me llena de alegría. Estar siempre noche y día, de manera voluntaria, como está la funeraria, dispuesta a las peticiones de todos los anfitriones de mi amada vecindad, la cual amo de verdad. Sé la estima que nos tiene. Y también que usted sostiene que un buen morbo en su momento es su mejor alimento. O ese chisme jugoso que es solo un bulo curioso, sin más base que la nada, ni certeza contrastada. O algún que otro cotilleo. Solo digo lo que veo. Y alguna que otra cosilla que tan solo a medias pilla y en pura verdad convierte, aunque al contarla no acierte. Ale, sigan la faena y que ello no le dé pena. Y si ha de dejar pasar algún bulo sin destripar, esté tranquila, que otro vendrá. ¡Qué bien explicado está! Tenga usted un muy buen día dentro de su portería y mire no salir de ella y en todo culo hacerme ella. Pues téngalo usted también y el irrecto acierte bien y su hígado no bautice hasta que este exteriorice la alegría que lo baña. Pues lo que el tintorro empaña, un cotillo no crea, sino toda una marea de ocasiones divertidas que amenicen las comidas, dejando en muy mal lugar quien bebe para olvidar. La verdad, hijo, qué pena, se ha quedado sin faena y espero que no se pierda, pues coge de cada mierda de las que marcan el tiro. La verdad, me tiene en vilo a lo que pueda llegar. Mira, te voy a contar. Cuando yo era muy pequeña, allá en San Luis de la Peña, había un pobre borracho que era siempre tu amigacho. Más si una cerveza le pagabas con presteza. Pero era tan repesado que un momentito a su lado era un momentito eterno en el que mandarlo al cuerno.